Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Roni Sianturi, Elvi Sukaesih hingga Tamara Geraldine ucap belasungkawa. Kabar duka datang dari Vina Panduwinata. Segenap tim Infus turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Semoga keluarga yang ditinggalkan senantiasa diberikan ketabahan dan keikhlasan. Amin ya robbal alamin. Namun sebelum lanjut, luangkan jari Anda untuk menekan tombol subscribe terlebih dahulu, agar kalian tidak ketinggalan berita terbaru dari channel kami. Jika sudah, mari simak beritanya. Suasana duka tengah menyelimuti salah satu keluarga artis tanah air. Kabar duka itu datang dari Vina Panduwinata. Vina Dewi Sastaviana Panduwinata lahir tanggal 6 Agustus tahun 1959. Ia adalah seorang penyanyi Indonesia keturunan Sunda dan Minahasa, Sulawesi Utara. Ia dijuluki si burung camar setelah hit besar, dan lagu khasnya dengan nama yang sama yakni Burung Camar. Bahkan lagu itu tercatat oleh Rolling Stone Indonesia sebagai lagu Indonesia terbaik ke-28 sepanjang masa. Vina telah menjalani karir yang sukses secara komersial sebagai artis solo sejak tahun 1980-an, setelah merilis 14 album studio dari tahun 1981 hingga 2019. Belum lama ini penyanyi senior Vina Panduwinata tengah berduka. Pasalnya ibunda penyanyi senior Vina Panduwinata, Albertine Supit, dikabarkan meninggal dunia. Hal itu dibenarkan langsung oleh manajer Vina Panduwinata, Ine Firyani, membagikan informasi ini di Instagram Story. Ia mengatakan, ibu Vina Panduwinata wafat di Rumah Sakit Puri Cinere pukul 8.30 waktu Indonesia Barat. Telah meninggal dunia ibu, mertua, nenek, buyut, canggah kami tercinta Ibu Haji Albertine Panduwinata binti Yohakim Supit, 93 tahun. Tulis manajer Vina Panduwinata dalam postingannya. Mohon dimaafkan atas segala kesalahan dan keikhlasan doanya, sambungnya lagi. Ia juga mengatakan, jenazah Ibu Vina Panduwinata akan lebih dulu berada di rumah duka di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan. Setelah itu, pada zuhur nanti, akan dimakamkan di makam keluarga. Bertempat di Batu Tapak Bogor, Jawa Barat. Vina Panduwinata juga mengabarkan kabar duka tersebut lewat akun Instagram miliknya. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun, selamat jalan Mami. Mami akan selalu ada di dalam hati kami, cinta kami selalu ada untukmu Mami. Tulis Vina dari akun Instagramnya. Di kolom komentar akun Instagram milik Vina Panduwinata juga banjir ucapan doa. Roni Sianturi menuliskan ucapan belasungkawa di kolom komentar akun Instagram milik Vina Panduwinata. Tak hanya Roni Sianturi, Tamara Geraldine, Elvi Sukaesih dan banyak artis lain yang ikut berduka. Ibu Vina Panduwinata meninggal dunia di usia 93 tahun. Dalam postingan tersebut, beliau meninggalkan 10 anak termasuk diantaranya pelantun Di Dadaku Ada Kamu Ini. Semoga almarhumah tenang di alam sana, ditempatkan yang indah di sisinya. Dan diampuni segala dosa-dosanya. Amin ya robbal alamin. Terima kasih sudah menonton video ini. Nantikan video kami selanjutnya.